Zikomo kwambiri. Moni, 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 Malawi! Ndipo moni, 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 Nsanje uko! Komanso moni, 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 Nkhotakota uko! Komanso moni, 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 Mzimba uko, moni! Ndiponso tikupereka moni kuma satellite centers onse amene mukumvera mauthengawa ku pa TV komanso pa wireless, ndinu nonse amene mukumvetsera mnyumba zanu. Mulungu akudalitseni konse kumene muli. Tiye tipemphere. Mulemekezeke inu Mfumu ya ulemerero, Kalonga wa mtendere, inu Yesu Khristu amene muli pakati pathu lero. Mudalitse anthu anu mchipinda chino, mudalitse anthu anu ma satellite centers, mudalitse anthu anu amene akumvetsera pa wireless, mudalitsenso anthu anu amene akumvetsera mnyumba zawo. Chisomo chanu chiyakwanire komweko. Mudalitse anthu anu amene ali mchipinda chino. Mzimu wanu Woyera akhale pakati pathu, mutiphunzitse mawu anu, mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, amen. Nonse mwalandiridwa, komanso mwa njira yapaderadera ndithu tikulandira wolemekezeka Bambo Abusa Dr Lazarus Chakwera, amene muli a president a chipani cha Malawi Congress Party. Mwalandiridwa ndithu, Mulungu akudalitseni. Mwa njira ina yapaderanso tilandire wolemekezeka Mama C Tamanda Kadzamira. Tathokoza kwambiri kuti mwafika, muli pakati pathu kuti tipembedze limodzi Mulungu wathu ndi kudalitsikira limodzi. Ndi onse amene mwabwera nawo limodzi, mwalandiridwa, mwalandiridwa, ndipo Mulungu akudalitseni. Lero tikupitiliza maphunziro athu. Ndikumva kunyong'onyeka mthupimu chifukwa chakuti misonkhano tsopano ikunka ikupita kumapeto. Zimaphatikiza kukondwa komanso ndi nkhawa, komabe munali ndipo muli abwenzi anga inu. Mulungu akudalitseni nonse. Mwalandiridwa ndithu ku msonkhano wa lero wa Chigonjetso mwa Yesu Khristu, sabata yomaliza, tsiku lachisanu. Komanso dzulo, ndikukumbutseni, tinali ndi phunziro labwino kwambiri. Phunziro la dzulo mutu wake unali wakuti nthawi ya chiweruziro cha Mulungu. Ndiye tinaphunzira za chiweruzo dzulo, kuti chiweruzo chimenechi aliyense adzaweruzidwa, wopemphera ndi wosapemphera, mfulu ndi kapolo, wolemera, wosauka, wolemekezeka ndi anthu wamba omwe, ngati kuli anthu wamba onse, tonsefe tidzaweruzidwa limodzi. Ndipo mwachisomo cha Mulungu mawa tidzakhala nalonso phunziro lina labwino. Phunziro la mawa mutu wake udzakhala wakuti tsiku limene khomo la chipulumutso lidzatsekedwa, tsiku limene khomo la chipulumutso lidzatsekedwa. Panopa Mulungu ali pa ntchito yopulumutsa anthu, ndipo ntchitoyo sinathe, koma kuli malire kutsogoloku. Khomo la chipulumutso tsiku linache lidzatsekedwa. Phunziro limenelo tili nalo mawa. Koma lero, phunziro lathu la lero mutu wake ndi wakuti tchimo lomwe Mulungu sangakhululukire, tchimo limene Mulungu sangakhululukire ayi. Musayiwale, misonkhano yathu ndi Chigonjetso mwa Yesu Khristu. Maganizo akuchokera pa 1 Korinto 15 verse 57: "Koma ayamikike Mulungu amene atipatsa ife chigonjetso mwa Mbuye wathu Yesu Khristu." Timagonjetsa mwa Khristu Yesu, chifukwa iye adagonjetsa imfa, adagonjetsa Satana, adagonjetsa dziko, adagonjetsa manda. Ndiye ifenso tikakhala mwa iye tili wogonjetsa. Ndiye chotero tisamade nkhawa pokhala mu dziko lino. Tchimo losakhululukidwa ndi lotani? Ndi tchimo lanji? Koma musataye mtima, tikumbukire choyamba tisadakambe chimenechi kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wachifundo, ndi Mulungu wokoma mtima, ndi Mulungu wokhululuka. Mulungu wathuyo, Baibulo likuti chiyani? Masalimo 103 verse 8, Baibulo likuti, "Yehova ndiye wansoni zokoma ndi wachisomo, wosakwiya msanga ndi wachifundo chochuluka." Amen. Ndithu pamene pa ine vesili limandikomera kwambiri, chifukwa pamene ndili ndi nkhawa, ndapsinjika, ndili naye Mulungu wachifundo chopanda malire. Ndiye Yehova ndi wansoni zokoma ndi wachisomo chotipulumutsa ife, komanso wosakwiya msanga. Mawu amene otosakwiya msanga ndi woona tu. Inu taganizani mmene timachimwira muja, koma Mulungu ali patient, amatikhululukira kutipatsabe mvula. Ndi anthu amene amati kulibe Mulungu, akadya akakhuta nkunena kuti kulibe Mulungu, koma upeza kumunda kwake mvula yabwera, Mulungu ameretsa mbewu zake, akakolola, akudya nyemba zake, kamimba nga, nkupitanso pa nsewu chifukwa wakhuta mchimanga chimene Mulungu wammeretsera. Akunenanso kulibe Mulungu, chifukwa Mulunguyo ndi wosakwiya msanga. 1 Yohane 1 verse 9, Baibulo likuti, "Ngati tivomereza machimo athu, ali wokhulupirika ndi wolungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera chosalungama chilichonse." Haleluya. Ngati ife tingavomereze, ndi condition itu imeneyo, ngati tingavomereze zochimwa zathu, akuti Mulungu wathu ali wokhulupirika ndi wolungama. Akati wokhulupirika, ndiye kuti wodalirika. You can trust kuti ndikuchimwa kwangaku, ndikapita kwa Yesu, Yesu ndithu akandikhululukira. Pena Yesu mwini adati, "Iye wakudza kwa ine sindidzamtaya kunja." Chotero ndi wodalirika, tibwere kwa iye molimba mtima tikukhulupirira kuti atikhululukira. Chotero ndi wokhulupirika kuti atikhoza kutikhululukira. Ndiye Mulungu ameneyo wosakwiya msanga, Mulungu ameneyo ali wokhulupirika ndi wodalirika kuti akhoza kutichotsera chosalungama chilichonse ifeyo tikachivomereza. Mulungu yemweyu ali ndi malire kutsogolo kwa munthu amene tiphunzire lero malinga zochita zake. Ndiye akuti chiyani? Genesis 6 verse 3. Pa Genesis 6 verse 3, Mulungu adati, "Mzimu wanga sudzakangana ndi anthu nthawi zonse, chifukwa iwonso ndi athupi la nyama." Mzimu wanga sudzakangana ndi munthu, ndi anthu nthawi zonse. Sikuti udzingolimbana ndi anthu mpaka na kalekale, iyayi, pali malire ake kutsogolo. Nanga tchimo losakhululukidwalo ndiye liti? Iyayi, tiye tiwerengeni, timumve Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Komano ngakhale tiphunzire zaphunziro limeneli, ena amadzachita mantha, ndiye kuti ineyo mwina ndadutsa, ine ndiye kuti basi kwanga kwa tight. Ayi, mtima mmalo. Tinaphunzira dzuloti kuti ndithu Mulungu wathu tikabwera kwa iye akhoza kutikhululukira ndithu. Mateyu chapter 12 verse 31 ndi verse 32. Tiyambe ndi verse 31. Yesu akuti chani? "Chifukwa chake ndinena kwa inu, machimo onse ndi zonena zonse zamwano zidzakhululukidwa kwa anthu." Machimo onse ndi zonena zonse zamwano, munthu akalapa zikhululukidwa. Ndiye akuti, koma chamwano cha pa Mzimu Woyera sichidzakhululukidwa. Chamwano cha pa Mzimu, machimo ena onse akhululukidwa, zamwano zonse zikhululukidwa, koma chamwano cha pa Mzimu Woyera, Yesu akuti sichidzakhululukidwa. Ndiye mumumve akutsendera tsopano Yesu, kutsendera mawu akuti tse, kutsendera d d d, kutsendera. Verse 32, "Ndipo amene aliyense anganenere Mwana wa Munthu zoyipa adzakhululukidwa, koma amene aliyense anganenere Mzimu Woyera zoyipa. Sadzakhululukidwa nthawi ino kapena ili nkudzayo. Kuchendera kumeneko akuti amene anganenere chamwano mwana, amene angachite mwano pa Yesu, akalapa akhululukidwa. Koma amene angachitire mwano Mzimu Woyera, chamwano chapa Mzimu Woyera, akuti ameneyo sadzakhululukidwa. Kutsendera kwake ndi akuti sadzakhululukidwa nthawi ino ngakhalenso nthawi ili nkudzayo mtsogolo. Ameneyo ndiye basi. Ndiye tchimo losakhululukidwa ndiye liti? Tchimo lochimwira Mzimu Woyera. Osayesa dala. Ndikudziwa mmendetere mwena mitima yamba kugunda. Ndiye ndiliti tchimolo inu phe? Ndiye phunziro la lerolo limenelo. Tikunena kuti Yesu akuti machimo a mtundu wina uliwonse munthu akavomereza akhululukidwa, koma tchimo lochimwira Mzimu Woyera, tchimo limenelo silingakhululukidwe pano ngakhalenso mtsogolo. Ndiye tchimo losakhululukidwa limadza pamene munthu abwereza kukana chitsogozo cha Mzimu Woyera. Tifotokoza bwinobwino. Tikufotokoza kuti chiyani tchimo lochimwira Mzimu Woyera. Si tchimo lakuti ndifotokoze bwino kutsogolo, koma ndiyambe ndakupatsani zitsanzo za anthu amene adachimwirapo Mzimu Woyera kudutsa malire a chisomo cha Mulungu. Kumbuyoko anthu a nthawi ya chigumula cha Nowa, Genesis 6, Mulungu adati mzimu wanga sudzakangana ndi anthu nthawi zonse, chifukwa wonse ndi athupi la nyama. Ndiye anafotokoza kuti masiku awo kapena nditi zaka zawo zimene apatsa 120, ndiye kumapeto anaonongeka anthu amene sanasinthe. Chigumula chinabwera. Nowa atatha kufotokoza anthu sanasinthe, chigumula chinabwera ndipo anthu anaonongeka. Wina amenenso adadutsa malire ndi Sauli, mfumu yoyamba ya Israeli. 1 Samuel 16 verse 14, Bible likuti koma mzimu wa Yehova unamchokera Sauli, ndi mzimu woyipa wochokera kwa Yehova unamvuta iye. Tsono mzimu wa Yehova unamchokera Sauli. Mzimu atamchokera Sauli, pamenepo tsopano zinthu zinasokonekera. Sauli uja adafika pakuti iyeyu tsopano anayenda wopanda Mzimu Woyera. Zotsatira zake anakaphedwa ku nkhondo kumene anapita. Iye anaphedwa pamodzi ndi mwana wake Jonathan. Nkhani yovuta. Ena anali a Israeli, Yesaya 63 verse 13, koma iwo anapandukira ndi kumvetsa chisoni mzimu wake woyera, chifukwa chake iye anasandulika mdani wawo nawathira nkhondo iye yekha. Ana a Israeli amenewo, Aisraeli omwewo, 2 chapter 36 verse 15 verse 16, ndipo Yehova Mulungu wa makolo awo anatumiza kwa iwo ndi dzanja la mithenga ake, nalawirira mamawa kuituma, chifukwa anamvera chifundo anthu ake ndipo khala pake. Koma ananyodola mithenga ya Mulungu, napeputsa mawu ake, naseka aneneri ake, mpaka ukali wa Mulungu unawukira anthu ake, mpaka panalibe cholanditsa. Zitsanzo tu zimenezo. Chitsanzo china ndi Judas Iscariot, Yohane 13 verse 27, ndipo pambuyo pake pa nthongoyo Satana analowa mwa iyeyu, pamenepo Yesu ananena naye, chimene uchita chita msanga. Kuthana naye Yudas, tsopano ndayesetsa kuthandiza, wakanika kusintha, chimene wakonza kuti ukachite pita ukachite msanga. Ndiye mukakapitiza werenga kuti Yudas pompo anatuluka kuchoka pa gulu la Yesu kukaphatikizana ndi adani a Yesu Khristu. Ukasiyana ndi Mulungu umakakhala gulu la adani a Mulungu. Wina ena kapentero linali banja la Hananiya ndi Safira. Machitidwe 5 verse 1 mpaka 16 mukawerenge. Hananiya ndi Safira adalonjeza kwa Mulungu, mukatidalitsa pamunda pathupa, tikakolola kwambiri, tidzakupatsani mwakuti mwakuti. Ndiye Mulungu anadalitsa nkukolola kwambiri, nkambopangana tikachita kupereka zonsezi kwa Mulungu, amvetsa Mulungu, chifukwa zimene zimachitika umayamba kudzikhululukira wekha. Ndi anapangana banja, tiyepule. Ndi anayepula pang'ono, ndi anasogola ndi bambo kukafika kuchalichi, abweretsa, akumana ndi abusa a Petro ali pampando, ndi alitabweretsa zimene Mulungu zimene tinamulonjeza anatidalitsa. Petro wauzidwa ndi Mzimu Woyera bodza, ndi ali ndi zokhazi zimene munapangana, zimenezi zimene munalonjeza? Ali ndithu zomwezo. Akuti sunanamize munthu, wanamiza Mzimu Woyera. Baibulo kuti pompo Hananiya anagwa ndi kufa, kunyamula mtembo kupita, apita nawo mtembo. Mrs Hananiya akutulukira de adendekera, alizika mwabusa kwa Petroso, zimene Mulungu anadalitsa nazo ndi zimenezi? Lo, zinayi zokhazi munapangana ndamunani? Ona mapazi amene anyamula mwamuna wako kumperekeza kumanda alipo mpano, akunyamulanso iwe. Nayenso Safira t kunyamulanso kukayika. Zitsanzo zimenezo, koma Baibuloli likutiuza kwambiri kogogomeza za chifundo ndi chisomo cha Mulungu. Mutangoganiza misonkhano ikuchitika kunoyi, ndi chisomo chimenechi cha Mulungu kuwakonda anthu ake m'Malawi muno ndi kunja komwe kuti amve uthenga. Koma kuti Aisraeli ananyodola, kunyodola, inunso ndina ndani inu? Kuona mmene tikulalikiramu akuona ngati ndasowa ntchito, ndasowa chochita, mwinanso kumandimveranso chisoni. Ukulalikira, kenaka kukakupepesa kunja, pepani abusa, mavala saizi chani sapato? Iye aya abale, timati mumve uthenga. Ndikuti osanyodola. Mzimu Woyera amatilimbikitsa kugonjetsa mayesero. Imeneyo ndi ntchito ya Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amatithandiza kugonjetsa chimo tipambane. Mzimu Woyera amatitsogoza kuchoonadi. Mzimu Woyera, tamvani Yohane 16 verse 8: ndipo atadza iyeyo adzatsutsa dziko lapansi za machimo ndi za chilungamo ndi za chiweruzo. Akuti Mzimu Woyera akabwera ku dziko lapansi, Yesu adati adzatsutsa dziko lapansi za machimo, za chilungamo ndi za chiweruzo. Tachiphunzira dzulo chija. Chotero ntchito ina ya Mzimu Woyera ndi kutsutsa tchimo, mwakuti mmene uthenga ukulalikidwa, inetu ndangokhala ngati chiloud speaker. Nanenso ndinacho changa ichi chikumveketsa munochi, koma ineyo ndine loud speaker wa Mzimu Woyera. Hey, ndiye tsopano ndingonena zimene Mulungu akufuna, koma Mzimu Woyera akutsendera mawuwo m'mitima ya anthu amene akumva. Mwana wanga, ukumva? Tiwe tasintha, takumbuka pajapa. Ena nkumati, kodi abusa anandiona? Ayi ndithu, ndiye Mzimu Woyerayo. Ndiye Mzimu Woyera ukamatsutsika mu mtima amene uja, ndi Mzimu Woyera akutsutsa chimo kuti mwana wanga sunachite bwino, usinthe. Yohane 16 verse 8: ndipo atadza iyeyo adzatsutsa dziko lapansi za machimo. Tinalifotokoza kale. Yohane 16 verse 13: koma atadza iyeyo, Mzimu wa choonadi, adzatsogolera inu mchoonadi chonse. Amen. Mzimu Woyera amatitsogolera mu choonadi chonse, ndipo choonadi timachipeza m'buku ili lotchedwa Baibulo. Ndiye tinaphunzira za funso la Pilato, msayiwale. Pilato adati choonadi nchiyani? Tinaphunzira mawu a Mulungu ndi choonadi, Yesu ndi choonadi. Chotero muone kuti Mzimu Woyera amatitsogolera mchoonadi. Ndiye fake ndanena paja kuti ndabwera kuno kudzachita ntchito imodzi, kukweza dzina la Yesu Khristu yekha basi, full stop, kuthera pamenepo. Sindingapitirizenso kuposa penepa. Ndinadzozedwa kuti ndikweze dzina la Yesu, chifukwa mwa Yesu muli moyo wosatha, mwa Yesu muli chipulumutso. Ndiye ndikakulalikirani china chimene sichili Yesu, palibe phindu, musamvere. Koma chimene chili Yesu, ndiye mawu onse otuluka mkamwa mwa Yesu, chifukwa Yesu pena nanena dzulo ananena kuti mawu amene ndanena ndinu adzakuweruzani. Mudzaweruzidwa ndi mawu omwewa. Ndiye Yesu adati chani? Ndiye muli zambiri zonse zitaphunzira zija. Ngati timkonda Yesu, tisunge malamulo ake. Tsopano tchimo lochimwira Mzimu Woyera tililongosole tsopano, chifukwa ena akudabwa kuti tsono tafotokozani bwino, kodi tchimo lochimwira Mzimu Woyera ndi chigololo kodi? Ndikupha kodi? Ndikutamba umfiti kodi? Tchimo lochimwira Mzimu Woyera ndi liti? Tchimo lochimwira Mzimu Woyera ndi lina lililonse ngati ukungolipitiriza osalapa ndi kulisiya. Tchimo la mtundu wina uliwonse ukamangolipitiriza osasiya, kumangochitabe, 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 ngati muchanayimbira ena angochimwirabe, iwe kumangopitabe kutsogoloko, lomwelo lidzathimbirira, lidzasanduka tchimo lochimwira Mzimu Woyera. Tchimo la mtundu uliwonse, tingotenga kuba. Ulendo woyamba ngati ukuyamba kumene kuba, ukangoba umamva umasowa mtendere, chikumbumtima ukutsutsa, kodi ndachitiranji ine? Ayi, kani matengeranji? Amene uja ndi Mzimu Woyera kutsutsa tchimo lako. Nimatengera ishi, ayi, sindizachitanso, ndaleka. Kupita masiku pang'ono, wina wayiwala chikwama chake, wachisegula, ndio kuzaona kuti muli 20,000 kwacha. Ndiye sapatsa manja iwe, kwe kupita nacho chikwama. Mwini wake, "Chikwama changa chili kuti? Chikwama changa?" Iwe do, ngati sukumva, chikumbumtima chikupwetekanso, ishi, ndatengazi kuti ndimachitiranji? Ambuye mundikhululukire, sidzachimwa. Mzimu Woyera akutsutsa. Tsiku lina wabanso, chikumbumtima ukutsutsa. Kenako ukamapitiriza kuba kuja, udzapeza kuti chikumbumtima chija chokutsutsa chija chamba kuchepa mphamvu. It's not strong, ndiye chikuchepa mphamvu. Ah, iko ndimachita, ah, choncho wamba kudzikhululukira. Ulendo ndithu umenewo wapitiriza, wabanso, chikumbumtima ichi chikupitiriza, chikuchepa mphamvu, kuchepa mphamvu. Kenaka that voice of the Holy Spirit, mawu a Mzimu Woyeraja akumvekera pakatali, sukudankhawa kwenikweni ukaba. Kenaka umapitiriza, umapitiriza, ndiye umadzafika, ukamapitiriza kufika poyamba kuzolowera, kujaira. Ukamajaira, ndiye kenako popitiriza tchimo limene lija limadzakhala mbali ya moyo wako, part of your life, lalowa magazi, ndiye walizolowera. Mmalo chikumbumtima chija tsopano chimafa, chafa. Ukabano sukutsutsika. Kuba, mmalo motsutsika ukukondwera, "Very good, ndikagula gogoda." Iwe ulendo wamba kunyadira. Kenaka kuba kuja kumadzakhala ngati chosangalatsa, it's fun to steal, ndi umapitiriza kuba, ndi ukamababe, ukamababe, basi kenako wazolowera kuti ukhale osaba ukanika. Ukafuna kuba palibe chakuti ube, ungonyamula mafuwa kumapita nawo, chifukwa wajaira kuti ukhale osaba sukufuna. Ndiye ukatero umapitiriza pita, kenaka chimangoferatu chikumbumtima cha zii. Ukatero tsopano sikuti Mzimu Woyera wakuchokerabe, aa, adakalipo, chifukwa sikuti amangochoka chichokechoketwe. Ndiye ukupitiriza, ndiye kenaka ukumamva maulaliki ngati awa osasintha ga. Ndiye umafika penano kuti tsopano ukuoneka kuti tsopano wajaira, watsimikiza kuti sukufuna kusiya. Ndiye pamafika point tsopano yoti Mzimu Woyera amaona kuti uyuyu wakanika, sakufuna kusintha, ndiye bye bye, the Holy Spirit turns away. Ndiye akangotembenuka ukusiya, that moment, pa nthawi imeneyo wachimwira Mzimu Woyera. Ndiye basi, akangokusiya sadzabweranso. Ndimene anamsiyira Sauli, ndi mmenemo, sadzabweranso. Akatero pamenepo ndiyoti wachimwira Mzimu Woyera. Tikuti chiyani? Tchimo la mtundu wina uliwonse ukamangolikakamira, kakakaka, kukudzudzula muno ndi muno osamva, kumangolipitiriza, kutsogoloko udzathimbirira, tchimo lija lidzasanduka tchimo lochimwira Mzimu Woyera. Kuti chiyani? Ino wakhala ukupikisana ndi chidzudzulo cha Mzimu Woyera, wakhala osamvera, you are stubborn, arrogant, kulimbana ndi Mzimu Woyera. Ndiye pamafika point imeneyo kuti ah, basi, bye bye. Kafikeni mmene Yesu adamuzira Yudasi, Yudasi, chimene ufuna kuchita chita msanga. Chifukwa anathandizidwa Yudasi. Mwina ndikukumbutseni mmene Yesu anamthandizira Yudasi. Pena pa Yohane 6 verse 70 ndi verse 71, Yesu adanena kwa akuphunzira ake, mmodzi wa inu, akufotokoza kuti ndinakusankhani inu 12, koma mmodzi wa inu ali mdierekezi. Akuti ananena za Yudasi kuti mwina Yudasi adabwe, asinthe. Yudasi sanafune kusintha. Tsiku lina pa mgonero akuti mmodzi wa inu adzandipereka. Inafika ndipo anali wokula mtima ati Yudasi uja. Anzake pofunsa amati, kodi ndine Ambuye? Ali ayi. Kodi ndine Ambuye? Ayi. Atayima Yudasi kafunsidwe kake anati cha, kodi ndine Rabi? Yesu ali, iwe watero. Kwita uvomero ndiwe amene, koma osasintha mpaka napaja. Kenako anampatsa nthongo, kungodya nthongo. Baibulo kuti pambuyo pake pa nthongoyo Satana analowa mwa iye, kumanga nthenjeno Satana, chifukwa wakhala ali stubborn, wosamva kumbuyo konseko. Chotero abale, mukamva chidzudzulo cha Mzimu Woyera, musalimbane naye. Limenelo tchimo lochimwira Mzimu Woyera limabwera motero. Akakuchokera Mzimu Woyera sadzabweranso ayi. Ndiye ungadziwe bwanji kuti wachimwira Mzimu Woyera? Ndikudziwa kuti funso limene ndilofunika kuyankhidwa pano, chifukwa mmene ndateremu ena mwina ali ni manthaso pano, mwina ndinachimwira Mzimu Woyera. Aa, ndiye ndikulimbitseni mitima mwachoonadi. Limbani mitima nonse amene mwabwera muno, palibe ndi mmodzi yemwe amene wachimwira Mzimu Woyera, palibe. Ndithu zikomo chifukwa cha ameniyo. Komanso nonse mukumvera ma satellite centers, pa TV ndi pa radio, ngati mwachuna wireless mukumvera, simunachimwire Mzimu Woyera. Chifukwa chani ndinena choncho? Chifukwa chakuti munthu amene wachimwira Mzimu Woyera sizingatheke, sangayerekeze kubwera ku msonkhano wa mawu a Mulungu, sizingatheke. Kubwera kwanuku ndi umboni wakuti simunachimwire Mzimu Woyera. Basitu, sizingatheke za Mulungu. Okay, ndikukhanga ndambiratu, tamverani. 1, kuti udziwe kuti wachimwira Mzimu Woyera, sukhala ndi chilakolako cha mawu a Mulungu, sukonda kuti umve mawu a Mulungu, sungawerenge Baibulo, sungakhale pa anthu anena za uzimu. Anthu akati tipemphere, iyi mutidikire tichoke, muzipemphera ena afe titachoka. Za Mulungu ulibe nazo ntchito, zimakunyansa, uli sukhala ndi chilakolako chofuna kumva mawu a Mulungu ayi. Komanso pambali pa zimenezo, 2, sufunanso kupemphera, sungakhale pansi kuti ndipemphere, aa ayi ndithu, zimakunyansa zonse za uzimu, zimakuyipira. 3, umatsogozedwa ndi mizimu ya ziwanda. Tama tiwerenga vesi lake kutsogoloko muone zimene zimachitika Mzimu Woyera akanchokera munthu. Yesu walongosola zimene zimachitika. Koma ndikuwuzira mtuni kuti munthu amene wachimwira Mzimu Woyera, tsopano amene amamuchita control, amene amamutsogolera, imakhala mizimu ya ziwanda, Satana mdierekezi ndi amene amamutsogolera munthu ameneyo, chifukwa tsopano walekana ndi Mulungu munthu ameneyo. Chabwino, namba 4, umakhala munthu woopsa mu zochita zako. Munthu amene wachimwira Mzimu Woyera amakhala woopsa chifukwa sogozedwa ndi ziwanda waukali. Mukamawerenga m'Baibulo muja muzamva munthu waku Gerasa wa ziwanda legion, Baibulo kuti amakhala kumanda, ndiye akuti amati akammanga macheni chimadula, ndikuti amene ani wamasero amadzitematema khala kumanda. Ndiye kuti ukakumana naye ndi chirombo choopsa, munthu wake amaopsa, sasekaseka, alibe zibwana, kungomputa pang'ono, ndimakhaono ndibe thukoloko, ndikhoza kutulutsa matumbo ine, wamva? Chimakhala choopsa chimunthu chimenecho chifukwa ziwanda zili mwa iyeyo. Chabwino, ndiye mumve tsopano Baibulo likutiuza kuti chiyani. Yakobo 4 verse 17, potero kwa iye amene adziwa kuchita bwino ndipo sachita, kwa iye kuli tchimo. Mzimu Woyera amatitsogolera mchoonadi chonse. Taphunzitsidwa, tamva choonadi, tachidziwa choonadi. Ndiye iwe wadziwa kuti choyenera kuchita ndichi, chilungamo ndichi, iwe nkuchisiya chilungamocho ndikumakapanga zina zosiyana ndi choonadi chimene wachimva. Limeneyo ndi tchimo, chifukwa ukuchita makani ndi Mzimu Woyera amene wakutsogolera mchoonadi. Ndiye chifukwa Paulo ananena mawu, ananena pa Efeso 4 verse 30 kuti ndithu musamvetse chisoni Mzimu wake Woyera. Femeneyo ndi ngozi. Mukaphunzitsidwa, mukamva choonadi, chitsatireni. Yesu Khristu anapachikidwa pa mtanda kuti tonse tipulumuke, tonse tilandire moyo wosatha, tonse tifike ku chipulumutso chenicheni. Ndiye chifukwa Yesu adafa. Ndiye chifukwa ndikuti ndilibe dzina lina lakuti ndilikweze pamaso pano ndi m'Malawi muno, ndilo khalo la Yesu. Anakwezedwa pa mtanda ndi cholinga chakuti ineyo Tone Nyirenda ndi inu anzanga tonse limodzi tipeze moyo wosatha mwa iye. Ndiye Mzimu Woyera amatitsogolera, nchifukwa adati adzachita umboni za ine. Koma Satana amabwera mnzake. Tamvaninso Baibulo kuti chani, Ahebri 10 verse 26, buku la Ahebri chapter 10 verse 26, Baibulo likuti, pakuti tikachimwa ife eni ake titatha kulandira chidziwitso cha choonadi, sitsalanso nsembe ya kwa machimo. Mwamva? Tikachimwa ife inu ake titatha kulandira chidziwitso cha choonadi, wachidziwa choonadi, wachidziwa chilungamo, Mzimu Woyera wakuphunzitsa, ndiwe nkumachimwa dala, kumakapitiriza dala machimo utamva, akuti palibe nsembe imene ingachotse tchimo limenelo, chifukwa ukuchita mwamakani. Ndiye akuti chani verse 29? Ndipo mutani kulanga koposa kotani nanga adzayesedwa woyenera iye amene anapondereza Mwana wa Mulungu, nayesa mwazi wa chipangano umene anayeretsedwa nawo chinthu wamba, nachitira chipongwe Mzimu wa chisomo? Ukachitira chipongwe Mzimu wa chisomo, akuti uyenera chilango, palibenso njira ina. Baibulo likuti chani? Ahebri 10 verse 31, kugwa m'manja a Mulungu wa moyo nkoopsa. Ndichoopsa kuti ugwe m'manja a Mulungu wa moyo, choopsa ndithu, nchoopsa. Khazikika mawu a Mulungu ndi bwino. 1 Yohane 5 verse 16 verse 17, akuti amene wachimwira Mzimu Woyera ngati wa dziko usampempherere nkomwe. 1 Yohane 5 verse 16 ndi 17, wina akaona mzake ali kuchimwa tchimo losatira kuimfa, apemphere Mulungu, ndipo iye adzampatsira moyo wa iwo akuchita machimo osati akuimfa. Pali tchimo la kuimfa, za iliro sindinena kuti mupemphere. Ndi akuti pali tchimo la kuimfa, pali tchimo osati la kuimfa. Tchimo la kuimfalo ndiye la Mzimu Woyera, lochimwira Mzimu Woyera, loti iwe ukangolichita basi kwa zako zada. Ndiye akuti tchimo la kuimfalo lochimwira Mzimu Woyera, munthu akalichita usampempherere nkomwe, mleke, utaya nthawi, chifukwa sakhululukidwa. Chabwino, verse 17, chosalungama chilichonse chili uchimo, ndipo pali tchimo osati la kuimfa. Nanga Yeremiya, pa Yeremiya akuti chani? Mulungu kuuza Yeremiya, Yeremiya 7 verse 16, chifukwa chake iwe usapempherere anthu awa, usawakwezere iwo mfuu kapena pemphero, usandipembedze, pakuti ine sindidzakumvera iwe. Ukadutsa malire basi tu, kaya anthu akupempherera kazitani basi. Yeremiya 14 verse 11, ndipo Yehova anati kwa ine, usapempherere anthu awa zabwino. Amene achimwira Mzimu Woyerawo adutsa malire, aleke amenewo, aleke ngamakani. Ahebri 3 verse 7 ndi verse 8, momwemo monga anena Mzimu Woyera, lero ngati mudzamva mawu ake, musaumitse mitima yanu monga nkupsetsa mtimamo, monga muja tsiku la chiyesero mchipululu. Malangizo amenewo, tikamva mawu a Mzimu Woyera tisaumitse mitima yathu. Ndiye lija ndimati ndikuwuzani zimene zimachitika Mzimu Woyera akachoka mwa munthu. Yesu akuti chiyani? Mateyu 12. Verse 43 mpaka na 45. Koma mzimu wonyansa utatuluka mwa munthu umapitirira malo opanda madzi kufunafuna mpumulo osaupeza. Mzimu wonyansa watuluka mwa munthu, mzimu woyipa watuluka mwa munthu, munthu walapa. Ndi mzimu woyipa uja ukatuluka umapitapita nkusowa mpumulo, kusowa woti amulowe. Ndiye tamvani ino verse 44: pomwepo unena, ndidzabwerera kunka ku nyumba kwanga konkuja ndinatulukako. Ndipo pakufikako uyipeza yopanda wokhalamo, yosesedwa ndi yokonzedwa. Ndipo tiwachoka mzimu woyipa uja, wakayendayenda kusowa woti amulowe, alowe mwa uyu muli mzimu wina woyipa, mwa uyu woyipa, mwa uyu. Ndi ali, chimene ndichite ndingobwerera kwa munthu yemwe uja analapa uja, kuja ndinatuluka kuja. Ndiye akamabwera tsopano amabwera bwanji? Ndiye aunena kuti pomwepo upita, verse 45, nutenga pamodzi ndi uwu mizimu ina inzake 7 yoyipa yoposa mwini yekhayo, ndipo ilowa nikhalamo, ndipo matsirizidwe ake a munthu uyo akhala oyipa oposa mayambidwe ake. Kotero kudzakhalanso kwa obadwa oyipa amakono. Yesu tamene. Ndiye akuti mzimu woyipa uja ukamabwerera kwa munthu uja sabwera yekhano, amatenga anzake 7 ndi iyeyo 8, ali makosana, tiyeni mukandithandize tikamgwetse uja adalapa uja. Ndiye akabwera amabwera ndi mayesero, kuchuna kuyo, ndi amakugwetsa. Ndiye akamalowa salowa yekha ujayi, alowa onse aja 8 mwa iwe. Ndiye akuti mapeto ake munthu ameneyo amayipa kwambiri kuposa kale. Ndiye chifukwa anthu amene anali wopemphera, amene anali akhristu, akagwa amakhala amakani kwambiri kumuyendera imbale tabwera kuti kuntchali chimwe semuja. Ndiye kuti mwaona kuti wachimwa ndine, bwerera ndikukhapani, mungandiuze chiyani ine? Baibulo nimaliziwa Genesis mpaka Chivumbulutso, mungandiuze chiyani? Ndikhoza kulakatula mavesi pano. Chokani. Amakhala wamwano chifukwa adayamba wachilawa chikhristu, adayamba wamulawa Yesu, ndi adaterera anagwa, ndi amathimbirira chifukwa dzasonkhana tsopano 8 dzabwino, osati dzabwino kuti idzodzo ndzabwino kuti ayi, koma ndikuti dzamphumu nzoyipa dzikundimvanso. Masalimo 51 verse 11, ndi chifukwa yake Davide anadandaula. Verse 11, Masalimo 51 verse 11: musanditaye kundichotsa pamaso panu, musandichotsere mzimu wanu woyera. Nthawi imeneyi nkuti atachita chigololo ndi mkazi wa Uriya. Ndiye Davide tachita chigololo, ndiye pemphero lake nali limeneli, chonde musanditaye, musandichotsere mzimu wanu woyera, chifukwa anadzoti mzimu woyera akangochoka sadzabweranso, zake zada. Chotero lero nkofunika kudzipereka. Tikabwera kwa Yesu Khristu atilandira ndithu. Ndipo Yesu pobwera, pakuti akunena yekha pa Chivumbulutso 22 verse 12, taonani ndidza msanga, ndipo mphotho yanga ndili nayo yakupatsa yense malingana ndi ntchito yake. Chotero ifeyo pamene tili ndi moyo metasonkhana pano tili ndi mwayi. Munthu wina ku UK amakhala chipinda cha mwamba, nyumba zosanjikizana, ndiye yake inali mwamba. Ndiye anali ndi chizolowezi chomayiwala zinthu akapita kumowa, akakauchapa mowa amapeza kuti wayiwalako mwina foni, samalephera kuyiwala kena kake. Tsiku lina akhoza iwala handkerchief yeniyeni, mwina sapato, koma tsiku lina anayiwala kiyi wa kunyumba kwake, kiyi fungulo wayiwala kumowa, walezera kulezera mwa chizungu wabwerako. Nanga sife timanimamwa ndamwera zanga timatero cho mzungu amachani kaya konko. Ndiye wafika kunyumba basi wamba kupapasa pa chiseko, auti chiseguke, makiyi wayiwala kumowa, kumango papasa. Ndiye anzawo ena Anzawo oto alimo muno, ndiyochitika nkhani, ndi akubwera bwanji? Ayi, ndayiwala muchizungu, ine ndunena mchichewa, kwa amanena mchizungu. Ndayiwala makiyi kumowa, kumowa. Ndi apa mutani? Ndikufuna chiseguke ndilowe. Ah, akulimu simungathe kulowa pokhapokha mubwerere mukatenge kiyi yemwe uja kumene mwantaya kuja. Wopanda kiyi simulowa apa. Iyayi, iyayi dadi, mwina chiseguka, sichingaseguke chifukwa kiyi palibe. Kuti mulowe umu, mubwerere konkuja mukapeze kiyi amene mwamtaya, muzasegule pamenepa. Wopanda kiyi simulowa chifukwa kiyo mwamtaya kumowa. Anavutika kwambiri. Pano ndikufuna ndikuwuzeni, ngati wataya kiyi amene ali Mzimu Woyera, sungathe kulowa ufumu wakumwamba. Ndifeka kuti wochimwira Mzimu Woyera sangathe kupulumuka, kukhululukidwa mmoyo uno ngakhale moyo uli mkudza. Kutaya Mzimu Woyera, wataya kiyi, mfungulo yofunikira. Ndiye ena ataya kiyi kumowa, ena ataya kiyi kuchiwerewere, ena ataya kwina. Uzingodziwa wekha, kodi ine ndatayikira pati, ndagwera pati, ndafokera pati? Ndiye uitane pa dzina la Yesu Khristu. Ukamwitana Yesu lero, akhululuka. Koma ukayamba kupanga makani ndikumapitiriza machimo, ndiye kuti tsiku lina udzathimbirira. Ndiye ukadzathimbirira, Mzimu Woyera dzangoti bye bye. Akakusiya pamenepo, wachimwira Mzimu Woyera, sadzabweranso yawo. Ndiye ndati limbani mitima, palibe wachimwira Mzimu Woyera pano. Koma nkutheka masitepe, mapazi opita ku tchimo losakhululukidwa lochimwira Mzimu Woyera tawayamba enafe kuyendapo. Ndiye nkhani chakuti bwererani. Mulungu sakufuna kuti mwana wake ndi mmodzi yemwe akatayike, akufuna kuti tonse tikapulumuke. Zimene ndikuchita panosi sizikuthandaza kuti ineyo ndiye olungama kwambiri, inu ndili wochimwa. Ayi, sizikuthandaza zimenezo. Zili ngati wanjala kuuza wanjala nzake kumene kuli chakudya, zimene tikuchita pano. Chotero amayi ndi abambo, nkhani ndiyakuti chonde tiyeni tikhazikike mmawu a Mulungu, timvere Mzimu Woyera, tisazime Mzimuyo. Ndi Mzimu yemweyo tikakhala naye tigonjetsa Satana mdierekezi, ndi Mzimu yemweyo tidzagonjetsa mayesero a dziko lapansi, ndi Mzimu yemweyo tidzagonjetsa manda tsiku lomaliza, ndi Mzimu yemweyo tidzakhala ndi chiyembekezo chokalowa mu ufumu wakumwamba, ndi Mzimu yemweyo tidzayenda mu msewu wa golidi kumwamba, ndi Mzimu yemweyo tidzayenda pa dziko lapansi anthu achiyembekezo chodala. Ndi Mzimu yemweyo ndithudi we can face the devil, tikhoza kumuuza diyabu wachepa. Ndi Mzimu yemweyo ndifuna ndikuuzeni amayi ndi abambo, chiyembekezo cha chikhululukiro cha machimo athu chipezeka, ndipo ndi Mzimu yemweyo tidzatha kukondweretsa Mulungu Atate wathu wakumwamba. Ndi Mzimu yemweyo ndithu tidzakhala chifupifupi, chifupifupi ndi Yerusalemu watsopano, ndipo ndi Mzimu yemweyo tikhala anthu opanda nkhawa. Ndikudziwa ambiri tili ndi nkhawa mnyumba muno, ambiri tili ndi nkhawa mukumvera pa wireless. Ndithudi khala nayeni Mzimu Woyera, perekani mtima wanu kwa Yesu, chiyembekezo mudzakhala nacho. Malawi, Amalawi anzanga, ndapota nanu, khazikikani mmawu a Mulungu, yendani ndi Mzimu, mverani Mzimu Woyera, chitani chifuniro chake, musazime Mzimu Woyera, mverani malangizo ake ndipo chidzakukomerani. Chotero taphunzira zambiri masiku onsewa. Lero tsopano ndifuna ndiperekenso mwayi wina. Anzathu ambiri asayina makadi, mapepala kuti abatizidwe nawo. Mkucha, mkucha wayandikira. Mtima wanga wakhudzidwa chifukwa posachedwa misonkhano yathu tikutseka. Ndipita wopanda nkhawa ndi inu, ndipita wopanda nkhawa ndi munthu, chifukwa choonadi ndakuwuzani, musazime Mzimu Woyera. Alipo ena mkati mwathu muno amene sanasayine makhadi awo, afuna kusayina pano. Ndinu amene mukumvera pa satellite, mukufuna Kupanga chitsimikizo kuti nanunso mbatizidwe nawo, kuyenda ndi dzina la Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wanu. Mufuna kumvera kuyitana kwa Mzimu Woyera. Alipo otero amene afuna kubatizidwa nawo, sanasaine kale, afuna kusaina lero, ayimike manja. Mulungu akudalitseni. Ma ushers, perekani mapepala awo. Mudziyimikabe choncho, akupatsani mapepala awo. Pa nthawi ino tipemphere. Mulemekezeke Yesu Khristu, mpulumutsi wa anthu onse. Tikuthokozani kwambiri chifukwa inu simudzalanga munthu musanamchenjeze. Mwatiphunzitsa lero tipewe tchimo loopsa ili lochimwira Mzimu Woyera, tisachite makani ndi Mzimu Woyera. Tilandireni mmene tililimu, tikhululukireni zochimwa zathu, ndipo mudalitse ndithu anthu onse amene ayimika manja ndi amene akuyimikabe mmene akulandira mapepala awo. Mtendere wanu ukhale ndi anthu anu, mwayendetse bwino kuti akafike bwino. Mutibweretsenso konkuno mawa, mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu, amen.